Ore ha'e temimbo'ekuéra Ateneo-gua, ha'evahína ore réra Estela Jacquet, Ramona Galeano ha Luz Bella Gayoso. Rojapo peteĩ investigación Pa'i Ykua rehegua. Ko naciente Pa'i Ykua oĩhína Santo Ángel-pe. Principio de que existió el Ykua, se lavaba la ropa, Sí, se la ropa, bañaba. la gente hasta la noche lavaba la ropa ahí porque se turnaba porque no había tabla libre. Viste que antes no había luz lavarropa ni ese común. Y rara vez algunos tienen el común, pero no había luz. Y entonces la gente venía, increíble, vos entras ahí a lavar, parecía lo que no necesitaba ni lavandina. Increíble, de por sí se limpiaba rapidísimo la ropa. Sí. Era hermoso. Y Iporãiterei. hasta ahora es lindo, sí, no se fundió todavía, pero falta un pequeño arreglo. Pero pene ma'erã iñimportante gueteri Sí, la Pa'i Ykua. es Pene un lugar akãte'ỹ hese. histórico, Sí. porque así una gente era que por acá pasaba lo antiguo de Pa'i Kuéra, Pa'i Rapera acá. Sí. Y lindo lugar. Siempre se hace misa y eso hasta ahora ahí. Sí, ko'ag̃aite peve. Sí, hasta Entonces ahora, ojeipuru sí. gueteri ko'ag̃aite peve. Ko'ag̃aite peve. Juana Acosta omombe'u oréve mba'éicha rupi héra Pa'i Ykua ko tenda. Oñepyrũ omombe'u he'ívo ke yma raka'e ko tenda ojepuru omokarai hag̃ua mitãnguérape ha upéicha rupi heta pa'i ou raka'e upevarã. Ha upéicha avei Blanca Cañete he'i oréve kéra Pa'i Ykuápe heta kuñakarai ou raka'e ojohéi hag̃ua ijaokuéra. Ha Elena Ramírez he'i oréve ke ymaite guive heta familia-pe oprovee raka'e ko tenda y.